carta lamentação exigência no proposta usi associação manorina em município Lautem Macanesan Tuirmene. Primeiro, implementa imediata decreto lei número 23/2010 de 9 de dezembro lebe relaciona ao artigo Tuirmene. Ponto A. Artigo 4 e a linha 2 lebe kulia konaba princípio da qualidade do sistema educação no Hanorin. Ponto B. Artigo 5 lebe kulia konaba valorização do mérito ba qualificação no experiência. Ponto C. Artigo 8 lebe kulia konaba princípio igualdade. Ia indicação ba infração husi implementação decreto lei hon ini artigo sira nebe haktemik ihaleten mak. A. Manoring na sira mako inisiativa rasik. O di kontinua sira ne estudo. No akaba ihe nivel universitario. O ihira halo ajustamentu tuir nivel salarial ba kualifikasaun akademika hanesan diploma bahasa latu lisensiatura no mestrado. Se redus vali sira ne antigidade serbisu. Nola considera sirania desempenho tinang anterior nian. Tambah recurso humano si Ministério Educação surade sirania duração serviço hahu husi halo ajustamento diploma ihe tempo refere. Ikusmai prejudica fali sirania antiguidade serviço no retroativo. Ponto B. Administrativa sistematiza no hatur manoring naing nebeho diploma bahasa latu equivalência no ho manoring naing sira nebeho kualifikasaun formal akademika bahasa latu lisensiatura no mestrado tuiri deidat ne direitu atu labele prejudika vontade ba manoring sira selu ho di kapasitaan bai he nivel edukasaun superior. Ponto 2. Implementa imediata lei artigo 35 alinea 7 8, 9, no 10. Neve kulia konaba progressão escalão ba funcionário público. Infração sira hus implementação natureza lei refere afeta ba vida manorin na insira hanesan tuirmaine. Ponto A. Manorin na insira makho avaliação de desempenho muito bom ba tinang rua tutuir malu nudar nia beneficiário ba sobrevivente ho otas to'o tinan dizeset. Desijau ngirakne, reflete hahalok diskriminasaun ba agente administrasaun sira makhala oknar durante tinan barak nelarang nudar servidor nasaun. Pontus anulu resing rua. Atualiza baze de dadus periodika ba manorinain sira iha kada munisipiu. Hodinune, bele facilita imediata bani nia manorin sira mak enfrenta problema salarial ba progresaun skalaun honi nia retroativa entre manorin ida ho manorin sira seluk atunune la bele afeta bani nia profesau nudar manorin ia tempo ensino aprendizaje namos hanesan kria kondisaun na ton ho di simplifika burokrasia ia administrasaun publika ho di motiva nini agente administrasaun sira iha tempu difisil. Pontu sanolu resintolu. Solusiona manorin permanente sira mako kualifikasaun akademika no antigidade de serbisu nebe hanesan mai be ho salariu diferente. Pontu sanolu resinghat. Halo planu rekrutamentu imediata ba substitusaun manorin sira nebe invalides idade reforma no manorin balung makfilaona ba aman maromak ni kadunan santa iha kada eskola tuir nivel ensino adekuado. Pontu sanolu resing lima. Ezize ba ISS ho dikria kartaun seguransi sosial ba funcionario permanente no kontratado sira inklui deskrisaun kua osan husi ISS atu hatudu transparensia bahira funcionario refere atinziona baidade reforma o hakotuona nia peregrinasaun iha mundu molok nia o nia familia simu nia direitu. Pontu sanolu resingnen.
Precisa ia justificação clean, ba manorin na insira, ma co idade 60 anos baleten. Mai be, ISS, se quana fatin sirania osan 4%, husi sirania salario cada fulan. Durante halau neknar, nudar manorin molok simu despasu reforma. Tamba, informasan makak lekar liu si publiku, deklara katak, sira selakon sirania direitu, ba montante ko osa husi tinan 60 anos baleten. Ponto sanolu resing hitu. Exige ato acelera imediata ba manorin kontratadu sira. Incluimos kontratadu sira nebemak atu simu despaisu reforma obrigatoria husi komisaun funsaun publika. Nebemak halau sira ne funsaun durante tinambarak nelaran. Hodi sakrifikaan nudar manorin kontratadu husi ministeriu edukasaun Infordepe no municipio ba estatuta funcionario permanente la lihusi concursu ka teste no voluntario ba contratado ho kualifikasaun akademika diferente tuir compromisu husi ministerio educación nebe lihusi informasaun verbal no media social. Pontu sanulu resiwalo. Exige no propoen ba ministerio educación atu fo oportunidade nebe hanesan ba manorin na impermanente kontratadu no voluntario atu asesu ba carreira docente tui requisitus lei base da educação tamba atu corresponde situasaun no kondisaun ia base manorin na insira sakrifikaan ia tinam barak nelaran nudar edukador. Pontu sanolu resinsia. Exige atu ia correspondencia progresa un escalaun ba manorin permanente sira ho salario atual. Pontu ruanulu. Precise establece lei ruma ba limitasa un tempu ba mudanza estatutu husi carreira profesor contratadu ba permanente no voluntario ba contratadu ho duresaun masivo tinentolu atu fo esperanza hodi motiva sira nudar edukador. Pontu ruanulu resingida. Establece konkursu publiku ba manorin na insira ho kualifikasaun akademika relevante. Nune bele responde tuir necesidade iha kada nivel ensino. Pontu ruanulu resingrua. Exige ba ministerio edukasaun atu responsabiliza subsidiu COVID-19. Baninia manorin sira, maksidau ketang ne direitu, nudar mos pessoal balinya frente iha momentu COVID-19. Tamba, pessoal husi institusion selu kanesan Saudi, PNTL, no FFDTL hotu simu ona sira nea direitu. Pontu ruanolu resintolu. Kria alojamentu nebe dignu ba manorin sira iha kada eskola. Pontu ruanolu resingat. Exige hodi fasilita manorin na ensira atu halo tratamentu saude iha railaran no railiu. Pontu ruanolu resing lima. Exige atu hadia base de dadus ba manorin na impermanente sira tuir data determinadu hololos. Bajea badata inisiu hetam pose atu sai funcionariu permanente. Pontu ruanulu resignen. Kria dekretu lei ba substitusaun erderu funcionariu publiku. Nebeho kondisaun invalides, idade reforma, ou vahira hakotu ona nie peregrinasaun ia mundune. Pontu ruanulu resing hitu. Exige atu kria audensia publika imediata ho manorin sira husi institusaun relevante hanesan rekursu umanu husi ministeriu edukasaun komisaun funsaun publika ISS provedoria diretus umanus i justisa ka PDAGZOTA komisaun antikorupsaun KAK no komisaun EFI asuntu edukasaun ia parlamentu nasional hodi justifika ba amin elementasaun exigencia no proposta sira mak amin temi ona ihaleten.
Magnede a minha carta lamentação, exigência no proposta. E a me declara ba público, katak. Hahu, conferência imprensa e dele, a me renia semana rua nelaran. Hahu si data ohin, dia 21 de novembro. Dia 20 de novembro 2022, toh ia data 4 de dezembro 2022, ami hein durante semana rua. Karik, ami ne exigência hirak ne makla soluciona. Tuir tempo determinado ia leten, mak ami manoring naik husi municipio lautem, sehalo asau bajea ba lei konstitusau da RDTR. Mak nedet, aminia lamentação, exigência no proposta. Viva Timor Leste! Viva! Viva professor Timor Leste! Viva! Viva Associação Manoring Naing Município Lautem! Viva! Obrigada, Barat. Tete katak, responsável do ciclo no área curricular ia direito retang remuneração 5%, husinia salário mais bem se dau implementa to ohing loron. Ponto 8. Exige no propõe hodihalo alteração kona ba lei das bases legais do sistema de educação de Timor-Leste. Relaciona o diploma ministerial número 20/2011, anexo 2, kona ba tabela salarial e integração na carreira docente e página 261. Nebe la fo vantagem no la dignifica vida manoring nain e de nebe ho papel importante a tu produz geração intelectual fon hodi desenvolve futuro nação unian. Nune, propõem a tu responde imediata tabela salarial fon ba manoring nain sira. Ponto 9. Exige a tu halo alteração decreto lei número 7/2010. 19 de maio, ba remuneração cargo Sefia Hanesan, diretor, diretor adjunto, Sefigat, Husi EBC, ESG, ETV, neve equivale Josefi departamento, no coordenador EBF, neve equivale Josefi seção. Atuetan sirane direito ba remuneração cargo Sefia Nian. Mak implementa ihe institusaun administrasaun publika selu, atu labela hatudu diskriminasaun entre responsabel sira wahira de jempenya neknar nuder servidor nasaun no povo. Pontu des, exige atu acelera progresaun eskalaun no prosesu pagamentu retroativu ba manoring hoida de reforma maknia avaliasaun de jempenyu sidauk implementa tuir periodo avaliação molok simu reforma despaisu obrigatório nian. Pontu sanulu resingida. Exige ba komisão função pública atu halo alteração ba lei função pública debe considera det ba ninia agente administração pública maketa desastre kamate o kondisão, o consideração salário fulantolu de baninha família. Wahira laiha ona nia oang ho otas di la acesu ba progresão escalaon tuir nia tempo. Ikus mai, sira balung lakon sira nia direitu ba retroativu ho quantidade nebe diferente. Ponto B. Manori nain sira to ohing loron se duvida ba sira nia direitu ba retroativu tamba. Pagamento otu-otu lihusi banku no direção municipal, laia factos concretos, nebe bele justifica ba estratégia retroativa mak manoring na insira simo. Ponto C. Irregularidade ba periodo progresão escalaun, tuir duração avaliação de desempenho, se afeta ba retroativa manoring sira, nebe prepara ba idade reforma. Karik, ia lei rumah husi função pública, hodi implementa reforma obrigatória. Ponto 3. Exige atu halo alteração imediata ba lei artigo 36
alinea 1, 2, 3. Nebe kulia kona ba asesu ba manorin ka profesor senior tui requisitus nebe existe. Altera automaticamente la ho requisitus ba carrera profesor senior. Tamba carrera refere nuder profesionalismo proprio ba ami manorin na insira. Ponto 4. Rezeta qualquer atus concurso ba manorin sira ma co avaliação de desempenho muito bom de la rua tutuir malu. Ahu husitinan 2011 to ohing loron ho di asesu ba carreira profesor senior. Ponto 5. Exige ho di recomenda ba Ministério Educação Juventude no Desporto atu considera ho automaticamente valoriza avaliação de desempenho ba manori na ensira ma co tinan barak progresão escalão paradu teona iha carreira profesor ho di asesu ba carreira profesor senior tui regras tabela salarial maka turona ia decreto lei numero 9 de dezembro 2010. Ponto 6. Implementa imediata lei ia artigo 51 alinea 4 nebe kulia kona ba incentivo subsidio alimentar no transporte ba funcionario publiku ba manori na sira hotu tamba tohing loron sira seda goja sira nia direitu anesan funcionário público sira sira seluk ho regime geral. Ponto 7. Implementa imediata decreto lei número 7/2010/19 de maio kona ba regime jurídico da administração no gestão. Ia decreto lei nerasik artigo